Асовет аамҭазы ирыԥсҭазаашьаз, изнысыз, изхысыз, ирхәыцшьаз, инеидкыланы аԥсҭазаара иамаз агьаматәы дазааҭгылоит Ардон Гәаланӡиа. Кәтол ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Са сызхаану убриоуп, аибашьра иалагаанӡа саба Троцкист ҳәа дҭаркит. Ну, акы зхарам ауаа андырӡуаз ддырӡит саб. Ԥшьҩык аҟны идырӡит. Ҩыџьа ааит, ҩыџьа уа иҭахеит абахҭаан. Абжьы ҳамхын, аца, ҩ-цага џьықәреи ыҟоуп ҳәа, арахә ҩ-ҟәк арахә иман, ацә-ҟәк, акамашь-ҟәк, абырҭ зегьы аколхоз иагеит. Усҟантәи аамҭазы иҳәан, аколхоз иарҭеит, абырҭ сахаануп сара, 32 рысшьит сара, 13 шықәса схыҵуан саб данааз, даурыжьит, иԥсы иман дааит ашьа ҿыҵуа, шықәсык аҟара дынхеит данаа ашьҭахь, нас дыԥсит. Саб ҳаибацәахеит. 10 шықәса схыҵуан сара, первый класс антәаз. Акласс ахь ацара азин ҳамаӡамызт, абжьы ҳамхын. Амал змоу ауаа андырӡуаз ами, ддырӡит саб убри иахҟьаны. Аҳҭқәа сыцхраауагьы абра Агрыԥҳак дыҟан, Шьангәлиаԥҳак, Кәтол дыҟан, абарҭ рыла бжь-класск салдыргеит. Ҵарас исымоу ақырҭцәагьы сзымҵеит, аурыс бызшәа ибзианы исзымҵеит, аԥсшәагьы дара сшыҟоу ббоит. Шәааӡара шԥалылшеи шәан? Ҳан сминауаҭуп абҟаны, изегь уҳәар ауам, мамзар аҽыҭҳажьны инаҳҿалҵоз сгәалашәоит аибашьраан. Акгьы лымаӡамызт, лхаҵа дыԥсит. Саб иашьа дыԥсит, саб иашьа даҽаӡә дыҟан, дычмазаҩын. Сан рыцҳа ӷәадатәын, Гәырцкьаиа ԥҳан, абри аԥҳәыс ҳныҟәылгеит ишакәхалак. Аҟаба жәны иҭыӷьӷьааны, қашьны иҟаҵаны, ашыла хыԥсауан, ашыла сырмаҷуа, сырмаруеит ҳәа аӡәы еилылкаан, абри ала абас кнаҳҿалҵоз ыҟан. Аџьықәреи ҳрашәон, ҳаидгылан. Общий усура акәын иааз. Уа аџьықәреи ҳаналгалакы, аҭаҭын ахь ҳаиасуан, аҭаҭын хазы-хазы иҳаман. Хазы-хазы хԥа-хԥа 1000 метра, ԥшьба, хәба зылшоз дыҟан. Уа аказарма дәықәгылан, убра ҳаизаны ажәлар еибанарбон. Убра ус аауан ҳхәыҷқәан. Ахәыҷқәа абарҭ зегьы, сыҷкәынцәа, сыӡӷабцәа иҟаз, ахақәиҭра анрымаз акәын, асааҭ акынӡа хәба-хәба рыԥхра, 5 метрак инаӡо ашәашәа наннагӡо, нас аӡахьы шәца ҳәа расҳәон, рхы иақәиҭра рыман. Ҳауардын ҳаман, сподвод сыман, аҽы сыман, аҽыҩқәа сымоуп уажәы ҩба, акы Краснодар иҭакуп, акы ара исымоуп, абра иҭакуп, Кәтол. Аӡыӡлагара уажә абра ҳазҭагылоуп, убри камыжьӡакәан сысҭаҷкәын даауеит, Харџьалиа Степан ҳәа дыҟан, абра ҳабараҟан анхаҩ ду иакәын, иҷкәын заҵә арра дахьынцаз уахь дыбжьаӡит. Иӡбахә зларҳәо агьыҟаӡам, уажәы Нагә иӡлагара рҳәоит абра, саб иӡлагара ҳәа абра аӡы иахьа ушгылоу, ведрак аӡын лаганы иуман уаауеит. Нас ашьшьыҳәа аамҭагьы ԥхьаҟа ицоит, аԥсҭазаарагьы аҽаԥсахуа иалагеит, урҭқәа ирхышәҳәаауеи? Уа, аҭахымкәан аамҭа бзиоуп, ҳзацныҟәозар, аха акрура аԥхьа еиԥш иҟаӡам иара, ибдыруеит. Уажәааны ҳара, сара абрахь ихараны аҭаҭын ҟаҵарҭақәа ҳаман, аџьықәреи арыхырҭа ҳаман. Асааҭ 6 рзыҳәан лареи сареи ҳҿагақәа ҳаман ҳцон, ҳхәыҷқәа хәыҷқәан, дара-дара еизнеижьны. Ҳара 11 рзыҳәан аҩныҟа аԥсшьара ҳәа санаауаз, ауаа 10, 10 рзы рашәара ицоз ыҟан. Са саԥхьа амашьына абра Кәтол аӡәгьы иааимхәаӡеит, 74 рзыҳәан. аруль кны, аидара сыманы, Аҟәа инысҵиуаз сиуан, Мамзар Гагра сакәын, Сыхәа аахәҭра. Аколхоз аҿы аус жәуан. Аколхоз аҿы аус зуан, сабшеи мҽышеи сцон, даҽа ҽнакгьы абжьаршәны абригадир иаҳәаны, сус ҟаҵаны, мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә сцон ахәаахәҭра. Аԥара сырҳауан, абарҭ злаасҵаз зегьы убри абазар иқәызгаз ауп, аколхоз аҿы иҳауаз аҩны узыргылаӡомызт, имаҷын. Аԥсуа даԥсыуаны дҟазҵои? Аламыс ауп дҟазҵаз аԥсуаны, ҳара ҳаламыс ауп ҳаԥсуара иҳамоу. Сырахәы фымз-бжьымз зхыҵуаз ацәшьыртә иҟоуп. Асас дааит, ахә даахаҳҵәон. Гьарда, Тамшь, абра шәаџь ҳәа ҳабжьаӡомызт, иааигәаны инхоит ҳәа шәаџь ҳәа. Иҟалаанӡа уажә ҩынтәны, нас ианараҳалак, ҩынтәгьы уажә иаҳагьы ицныҟәоит шәаџь ҳәа аганахьаҟа. Дара заанаҵ иаауан. Ҽыла ҳныҟәон. Ҳҽыла, радна уажә Гьарда аԥсра анцәа иҟоумҵанда аԥсра ҟамлеи? Ҳанцозы, ҳҽеибаркны абри ҳабригада зегь ҽык-ҽык ҳаман. Ҽыла ҳцон, ҳаҽқәа радна иахьҿарҳәоз, абрантәи аулица аҟынӡа аҟара метр 100 аҽқәа радна иҿаҳәан. Машьына ыҟаӡамызт. Сминуаҭуп сара ԥҳәыс анааигәыдгоз, ԥҳәыс аагара ҭароуп дахьа, колхоз машьына заҵәык ҳаман. Абри абра ҭаҳмадак дақәтәан, абри ҭацаагара ҳәа дсыман сцеит. Ҭоумышь ҳәа иашьҭоуп абра уахьнылбаауа, 5 километр ҳаахьан, даҽа хәба рахь ибжьан. Шьапыла даазгеит аԥҳәыс, амашьына ҳԥхасҭахеит, абри ҳмашьынаҿ. Иҳамаӡамызт, абри аҩыза аԥсҭазаара ыҟан. Анцәа иҟаҵара, ауахәама абыржәоуп инышьҭырхыз, абри ҳаибашьра хасмамзар, уи ари аҟәыҵхьан, ари егьи аҳәынҭқарра апартиа иаҭахымыз Маседро, усҟан имаҷын ҳәа, ну, иныҟәоз усгьы анцәа аныҳәара ҳаман, аха имаҷын. Амна иахьыҵоу умбо, амнаагьы ҳаԥхьаҵоуп, амна хы иазманиоу, амна иҵаны убра анцәахәыра еилырны, аха Мқамгариа ҳәа абас иҟаны ажьира ҳамоуп ҳара убра иҵоуп, абра амна иахьыгылоу, абас иҳаман ҳара, убырҭ зегьы уажә икаҳԥсан, амни ҳжьира аҟны ҳааит. Шәара дхашәҵома Анцәа? Дшԥахасымҵо Анцәа? Анцәа ихы шигәыҵаз акәхап. Анцәа иахьахан иажәан Анцәа сиҳәон. Хәыҷқәа машәыр алԥхароу ауаа ныварҵәаны ишныҟәо убоит. Анкьа авариа ыҟаӡамызт, уажәы ирацәахеит авариақәа. 91 анылҵит схазаика. Сцаҳа иаабан шықәсыки бжаки. 91 шықәса анылҵит, аха бара аӷьараҳәа дыҟан. Абра ааржәлахьан, аха ахәыҷқәа хәҩуаак лхылҵит. Ӡӷаб заҵәык дҳаман дыԥсит, мгәы бааԥсхан. Егьыс сыҷкәынцәа анцәа ишиҳәара иҟоуп зегьы. Абри 100 шықәса амаӡа акраҵома? 100 шықәса царгьы абзиа, уи амала, уқәрахь уаннеилак аԥсрагьы уеиҳагьы уацәшәоуп. Иргәы иалымсаада, аԥсра закәызеи, аԥсра, аԥсра аҷкәынцәа иаҳа иргәаӷьуеит, са исҭахӡам аԥсра. Амни асакәажә иԥсызгьы слыхӡыӡаауеит, иахьагьы гәырҩа дуны дсымоуп. 65 шықәса лареи сареи ҳаицыхан днеиуан. Аҭаацәа рацәа бзиоуп, ус ауми? Шԥабзиам? Малс иҟоу, сара анцәа сиҳәоит, абра иаха срабжьон ахәыҷқәа. 12-ҩык амоҭацәа сымоуп, 19-ҩык смоҭацәа ирхылҵыз сымоуп. 19-ҩык смоҭацәа ирхылҵыз, хаҵа дцахьеит, смоҭацәа ирхылҵыз, уи ихшара лоур, амоҭа, имоҭа ҳәома рымҳәо, ауаҩы дыҿиароуп, хшара риоуроуп. Ҩыџьа аҷкәынцәа Фсеровна иҟоуп, ҩыџьа аҷкәынцәа хазы ианцалак аӡәы аҩны дынхоит, аӡәы ҭӡык ацлеит. Гәыланӡиа ҳара ҳацзымаҷуп. 25-ҟа, 30 ҭӡы 300 шықәса раахыс абра анхара ҳәа иҟоу ҳанышәынҭрақәа 300 зхыҵуа ҳамоуп, абарҭ аҿиара ҳамаӡам. Аӡәаӡәа, ҩыџьа, ҩыџьа, аӡәаӡәа, аӡәы анулак, ҩыџьа ӡӷабк, аӡәы ӡӷабк, хазы ицода уа? Аԥсуа иԥшӡа ԥшӡазароуп, ашәҭ имазароуп. Иҿахҵәаны аҩнқәа ргылан, абра аҩны иргылан, ана игәашә ҟаҵаны, уи егьалҵӡом. 13 қыҭа аҽыжәра анҳамаз еилыр акәын иахьҳамаз еилыр, аипподром ҳаман, аказарма ргыланы, аспортивни аҽқәа ҭагылан убра. 27 қыҭа ыҟоуп ҳара ҳараион. 27 қыҭа. 13 кылсуан. Абыжь хқыҭа заҵәык ҩба роума аауеит абра. Џьгьарда 1 маи мҩаԥаагар, 9 октиобр мҩаԥаагон. Араиони мҩаԥаагон еилыр. Иҳакәын Мықә уаҩы ашҭа ҟаӡамыз усҟан. Абас иныҟәаагон. Абзиабара. Ацәгьеи абзиеи пату аман. Пату аман. Ацәгьара уажә угәыла дыԥсит ҳәа. Са схаанҵәҟьа мыш 40 аҷкәын дыԥсны, арадиоқәа рыбжьы аӷьӷьаҳәа ирго, уи аҳамҵаҩацызт. Абра. Аԥсуаа ирзеиӷьу ҟалааит. Аԥсҭазаара роуааит, аҿиара анцәа иҟаҵа. Абри аибашьра ҳгәылара иҟоу абри ҳхәыҷқәа ԥырхагас ирмоуааит, исҳәо убри ауп, анцәа ирмаҵәыл ҳауаажәлар. Аԥсуаа ахьынӡаҟоу иреибашьыз рызхоит, ԥаса 3-4 нызқьҩык ҳцәыԥсит, 4000-ҩык ҳара ҳаԥсынра хәыҷы аҟны има ирацәоуп. Шәгәырӷьо анцәа шәхаҵа. Абзиара шәызшәазаат, аманшәалара шәауаат, аамҭа бзиа шәзыҟалаат, аизҳара шәауаат. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Абзиара аиқәцәажәаразы. Ҳара ҳхаан, Ардон Гәаланӡиа иблала. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.